Santo, dayaw and data, dagiti sa Santo, asang sangka may Seraphim ken seraphim, agparing tumenda, agrubakten ka, ati umingga. Santo, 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 awagan data, tati managpasun, gloria milig wena. Santo, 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 awan pagkurangan, panakabalim, asiken ayan. Santo, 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 Diyos sana marswa, langit ken daga, siksikat idayaw da. Santo, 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 manakabalin ka, Diyos sa madayaw, awan ingganan. Amen. Idaydayaw yo iti Apo, da kayo nailangitan na parswa. Itanong kyo iti dayag ken panakay balin na, idaydayaw yo ti nadayag anagan na, ti Apo agparintuming kayo asi kakawas iti panagdaydayaw na. Magkararag tayo. Amami a Diyos, agiyaman kami iti nagpintas nga aldaw nga impay mo kada kami Apo. Ket agiyaman kami iti nagpintas nga turog mi dirabii kasamot Apo nga nakariing kami nga nasapa, tapno kastaket umay kami Apo nga daydayaw kada kayo. Apo, bendisyonan na kami, bendisyonan na mo Apo iti agtunggal maysa. Apo iti puso mi, iti panunot mi. Apo Diyos, dalusan da kami Apo ket managbasol kami. Tapno kasta Apo, sumango kami kada kayo ang nadalos. Apo Diyos, agyaman kami iti nagado nga parabor nga inted mo. Tulungan na kami, Apo, kat di na kami nga baybayan. Kastamot, Apo, iti anak mo nga isuti, mangted iti mensahe iti biyag. Apo, bendisyon nam tagtunggal maysa nga inkaus-usaren, tapno daytoy ka nga panagdaydayaw, kat maitanok ka, Apo. Apo, si kayo ti pagdayawan mi, si kayo iti mangted Apo iti pigsami, iti parabor, nga ingkam usaren Apo, iti naldaw-aldaw. Tulungan na kami Apo, kadhan na kami nga ibabati. Apo, sika iti maidayaw awan iti sabali. Dagitoy Apo iti kararagmi, itinaga ni Apo Jesus. Amen. Amok ti Diyos, sumpatan na kararagko. Amok ti Diyos, sumpatan na kararagko. No agbiagan
panagbasa iti daan nga tulag, kat masarakan iti Isaiah chapter 40, verse 21 hanggang verse 31. Kat daytoy iti kinunana. Diyos kadi, amo diyo aya nga nadamag, awan kadi nangibaga kada kayo iti ununana, diyo kadi nangnukasanno ang nangrugi iti lubong. Pinarswana iti agtugtugaw iti trono na, iti ngatwen iti timbukal iti daga. Kasla dodon iti kababasit dagiti tattao iti baba. Inukrad na iti langit akas iti kurtina, kas iti tolda apang pagnaidanda. Ripwegen na dagiti nabileg nga agtuturay, ket pagbalin na ida nga awan serserbina. Mayarig kadagiti nagano sa mula, nga agpatubok ken nagparamot. No mangyeg iti apo iti angin, mangmangudang kasda arutang amay tayab. Siya sino apakaipadaan iti nasantuan na Diyos, at dakadi umaspeng kenkwana, tumangad kayo iti tangatang, siya sino iti nagparswa. Kadagiti bitwen makita yo, ti mangidalan kadakwada akasla armada. Amuna, numano iti bilang na, ket awagan na itinagan at tunggal maysa. Dakkel una iti bilig ken panakabalin na, awan ti mapukaw ure maysa kadakwada. Apay nga agririka Israel, apay kunam idi amin ti apo dagiti parikot mo. Ket saan napagsayaatan ti Diyos, ti kasasaad mo. Diyo kadiam mo, di aya madamag, iti apo agnanayo na Diyos. Pinarswana iti intero alubong. Pulos adi mabannog wenno kumapsut, awan makatukod, iti panpanunat da. Papigsaen dagiti nakapoy ken nabannog, uray dagiti agbannog kumapsut da. Ket dagiti agtutubo, mapaksyat danto, ngem dagiti agpauray iti apo, mapabaro iti pegsada, agtayab danto akasla iti agila, saan danto ang mabannog no agtarayda, saan danto ako mapsot no magnada. Daytoy iti sao ti apo. Ibasa kada kayo iti naimbaga damag masarakan iti baro atulag kas insurat ni San Marcos kapitulo maysa versikulo 20 ken siyam aging gana iti 30 ken siyam ket kastoy iti maibasa. Mark chapter 1 verses 29 to 39. Paimbagan ni Jesus ti adu at tao. Pinanawan da adagos iti sinagoga ket nagturong da iti balay da Simon ken Andres kadwada da Santiago ken Juan. Aggurigor idi ti babae nga katugangan ni Simon ket agid da. Apaman asimangpet ni Jesus imbagada ken kuana ti kasasaad ti masakit. Napan ni Jesus iti ayan ti masakit iniggaman na ti maysa ti ima na ket tinulungan na abumangon. Gamin naawan at dagos ti gurigor na. Ket sirbyan na ida. Idi nakalnekan ti init, iti daytangal daw, nagdudubudok dagiti tattao iti dayta lugar, iti sango ti balay nga ayan ni Jesus. Impanda ken kuana, dagiti masaksakit ken dagiti linuganan ti demonyo. Pinaimbag na ni Jesus,
Piniimbag ni Jesus dagiti adu nga agsaksagaba, iti nadumuduma akita ti sakit. Pinaksyat na ti adu a demonyo, ngem di na pinalubusan, nga agsaod dagiti demonyo, taamunda iti kinasasino na. Nasipngat bay laong iti sumuno a bigat, iti bumangon ni Jesus, ket pimanaw iti balay. Nagturong iti diso nga awan matagtagi tao, iti ruwar ti ili, ket nagkararag sadyay. Ngem napan binirok ni Simon ken dagiti kadwana. Idi masarakan da, kinunada ken kuana, sapsapulen da ka dagiti amin na tatao. Intayo kadigiti kabangiba nga ilili, insungbat ni Jesus. Masapul nga mga sabaak, met kadagita lugar, taday ito tigapuna, ap pimanawak ijay Capernaum. Ngarod, sinurusur na amin apaset ti Galilea. Nangas kasaba kadagiti sinagoga, ken mamakpaksyat kadagiti demonyo. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaybasa, iti paset, tinasantuan asurat. Amen. Di sasaw anaragsak sa uama mabiyag. Di sasaw anaragsak sa uama mabiyag. Each day my steps may feel uncertain as I walk into the unknown. And yet I found a calm assurance that this journey leads me closer home. I know that faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. He holds my hopes for tomorrow. He sees my dreams and knows my plans, and I will follow where He leads me. He holds my whole world in His hand. He holds my whole world in His There will be valleys on the journey that lead to mountains I must climb. Though I can see what lies before me, my Lord has promised to be by my side. I know that faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. He holds my hopes for tomorrow. He sees my dreams and knows my plans, and I will follow where He leads me. He holds my hopes for tomorrow. He sees my
Agyaman tayo iti mensahe iti kanta nga impaaydag iti kakabsat tayo iti virtual choir. Ket madaydayaw iti naga ni Apo Jesus iti daytoy nga aldaw nga isong impay nakadatayo iti umuna nga Domingo iti bulan iti Pebrero. Ket madaydayaw iti Dios iti biag dagiti makadwa tayo iti Ilocano worship service. Kadwa tayo itang aldaw nga agbuybuya ni Bishop Daniel Arichea nga dumawat iti kararag tayong ipaset tayo iso na iti dawat ken kararag to itangal daw. Dagiti kakabsat tayo iti Los Angeles, California, dagiti Saklayan family, ken uray iti Canada, ti Ildefonso, ken Pasis family, ken ijay Abu Dhabi, iti church ni Pastor John Overn, nga adu dagiti Ilocano sadyay, ket kadwa tayo iti daytoy aldaw, iti panagdaydayaw ken ni Apo Dios. Agkararag tayo sakbay nga maipay iti mensahe. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga aldaw nga iso nga insagot mo kada kami. Aldaw iti panagdaydayaw, aldaw iti panagyaman ken aldaw iti panagkararag o Apo. Ket ikamatelek mi ken ka o Apo Dios dagiti sasaom nga maiburay ita nga oras. Bendisyon nam iti adipen mo tapno maidanon na iti naimbag adamag kadagiti amin nga anak mo iti daytoy nga aldaw iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo dawaten mi dagitoy. Amen. Maminsan pa'y kablawan kayo nga imay ditoy face to face nga panagdayaw iti Ilocano worship service ken kastamot dagiti amin nga agbuybuya iti daytoy nga aldaw iti online worship service tayo dito in Knox United Methodist Church. Iti daytoy nga aldaw ket maiparang iti sao ni Apo Dios. Nga ditoy ket agsao ni Apo Dios kadagiti amin nga anak na ken kang runaan na iti inaramid ni Apo Jesus ditoy ket iti panagpaimbag na kadagiti masakit ken iti panagpaksyat na kadagiti demonyo iti daydi nga panawen. Ket adu dagiti ina nga impadamag, may papan iti na imbag adamag, nga masapul nga amuen iti tunggal may sa kadatayo. Kang runaan na dito'y surat ni San Marcos, kapitulo may sa versikulo 20 ken siyam, aging gana iti 30 ken siyam. So iti daytoy nga aldaw ket adu dagiti mabalin nga maamuan tayo, may papan ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Gapuna taawan sa bali nga inararamid na no di ket ti agiburay iti sasao nga inrugina ijay Galilea. Ket kinunana nga rod ditoy no subyanan tayo iti saona iti surat ni San Marcos kapitulo maysa bersikulo 10 ken 5 nga kinunana dimtengen iti aldaw. Kinunana asidegan ti pagarian iti Dios. Agbabawi kayo kadagiti basbasolyo ket mamati kayo iti naimbag adamag. Dayjay iti mensahe ni Apo Hesukristo nga dimtengen ti aldaw. Dimteng ti aldaw ita iti panaginana. Daytoy nga aldaw ako kwa ni Apo Dios, kukwa ni Apo Hesukristo. Ket kinunana asidegan iti pagarian. Anya iti mapaspasamak iti daytoy nga panawen. Umas asidegan iti pagarian ni Apo Dios kadatayo. Ket kinunana ditoy iti mensahe na ket agbabawi kayo kadagiti basbasolyo ket mamati kayo iti naimbag adamag nga daytoy nga naimbag ket awan sa bali no di ket ni Apo Hesukristo. So ditoy manipod iti Galilea nakita na da Simon ken dagiti kakabsat na ni Andrew nga agtabtabukol da sadyay wenno isuda ket agalala iti ikan. Ket idi nakita ni Apo Jesus isuda ket kinunana kadakwada suruten da ket pagbalinan kayto ang mangalap iti tao. Kinuna ni Jesus kadakwada iti versikulo 10 ken 7. Kunana, come, follow me. Jesus said, and I will make you fishers of men. So dito'y kakabsat uray pa'y iti daan at tulag, ket na isao daytoy yan may papan iti dagitoy nga mangalap, wenno dagitoy nga fisherman, nga kinuna ni Jeremiah, kapitulo 10 ken 6, versikulo
sangapulo ken inem, kunati Apo, mangibaon nakto iti adu ang mangalap, ang mangtiliw kadagitoy at tao. Idi dayjay nga panawen, dagiti birbirukan iti Dios ket dagiti tao ang mangalap kadagiti tattao. Kalpasan na ket kinunana ditoy mangibaon nakto iti adu amang nganop amang sapol kadakwada kadagiti banbantay turturod ken rukrukib. So dagitoy dagiti insao ti Apo iji daan at tulag. Ken kastamat nga ni Apo Hesukristo ket addaan iti pannakabalin nga kinunana iditoy kapitulo 20 ken maysa iti surat ni San Marcos kapitulo maysa. Dimteng ni Jesus ken dagiti adalan na iti ili ti Capernaum iti aldaw apan naginana. Napan nang isuro ni Jesus iti sinagoga. Nasdaw dagiti agdengdengeg gapu iti wagas iti panangisuro na. Insuro na ida akas maysa nga addan ti turay saan akas kadagiti mamaestro ti linteg. Isu ti inararamid ni Apo Hesukristo kakabsat manipod di dayjay aldaw iti panaginana. Ket isu nga nang isuro kadagiti sinagoga, kadagiti simbaan, kiti kapilya nga kunatayo. Ket daytoy nangisuro ni Apo Dios babaon iti panagpaksyat kadagiti demonyo ken panagpaimbag kadagiti addaan iti sakit. Ket kinunana babaon iti panagpaksyat na iti demonyo kinunana iti kapitulo surat ni San Marcos kapitulo maysa bersikulo 20 ken 5 kinunana iti tao nga naluganan iti demonyo agulimo ka intubngar ni Jesus ti dakes nga espiritu rumwar ka iti daytoy a tao ti dakes nga espiritu pinagkuyagyeg na ti lalaki imkis iti napigsa ket rimwar ken kuana dayjay iti napasama kakabsat. Ket babaon iti daytoy nga nakita dagiti tattao ket impadpadamagda no anya dagiti insao ken inaramid ni Apo Hesukristo nga addan iti turay. Kunana nga ro ditoy nasdaaw dagiti tao ket sisinnaludsod da. Anya daytoy a mapaspasamak. Anya daytoy may sakadi a baro a panursuro. First time da. Damo da ang makangug kadagitoy a panursuro ni Apo Hesukristo. At daan daytoy a tao iti turay amang bilin kadagiti dakes ng espiritu ket agtungpal da ken kuana. So nasdaaw da kiti tattao kakabsat. Gapu kadagiti naimatangan da. Ket dagos anya tinapasamak dagos ang nagdinamag ni Jesus iti amin asuli ti probinsya ti Galilea. Naamuhan da limatak iti nagan ni Apo Hesukristo. Ket iti daytoy met nga aldaw. Ket isumet iti restore, panakaisubli, iti nasayaat, nga salunat, iti katugangan ni Simon. Daytoy kinunana, daytoy paset nga imbasak, iti daytoy aldaw. Ket timely daytoy kakabsat, adu dagiti agsaksakit, iti daytoy nga panawon. Adu dagiti agurigor, adu dagiti addaan, iti COVID virus, adu dagiti tattao nga agsagsagaba itangal daw nga agpakararag at dumawat iti kaasi ken panaglaing babaon ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket kitaon tayo daytoy ni imbasak tatangal daw nga kunana iti versikulo 30 aggurigor idi ti babae a katugangan ni Simon ket agid-idda. Apaman na simangpet ni Jesus imbagada kenkwana ti kasasaad ti masakit. Simangpet isuna, idi simangpet isuna imbagada. Ket anya tinaramid ni Apo Hesukristo imbasideg. Ket inigaman na ti ima na dayto nga katugangan ni Simon ket dagdagos nga naikat iti gurigor na. Awanen iti sakit na. Amen. Adu dagiti pinaimbag ni Apo Dios iti daytoy nga aldaw. Iti napalabas nga aldaw. Adu dagiti dinalusan ni Apo Dios dagiti puso da ken dagiti panunot da ket naikat dagiti dadagsen da
iti daytoy nga aldaw, nga agdaydayaw da ken ni Apo Jesus, iti daytoy nga oras. Kas iti napasamak, iti katugangan ni Simon. Iti versikulo 30 ken maysa, anya ti kununana ditoy, napan ni Jesus ti ayan ti masakit, inigaman na ti ima na, ket tinulungan na bumangon. Tinulungan na bumangon. Naawan adagos ti gurigor na, ket sinerbyan na ida. Nagserbi isuna. Dayjay itinaramid ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ket imay ti rabii, adu dagiti agikikis kakabsat. Adu dagiti agsangsangit. Gapuna iti daydang rabii, adu dagiti nangisideg kadagiti tao nga daan ti sakit, ken naluganan iti dakos nga espiritu, wenno da iti demonyo, nga inya sideg da ken ni Apo Heso Kristo. Ket iti sibubukal nga ili, ket adda nga agsasangit da, gapu kadagitoy ang mapaspasamak. Ket kitaon tayo iti inaramid ni Apo Heso Kristo, iti versikulo 30 ken 4, pinaimbag ni Jesus dagiti adu nga agsagsagaba iti na dumuduma akita ti sakit. Amen. Ni Apo Jesus ket addaan iti pannakabalin amang paimbag. Uray pay iti daytoy nga panawon. Agyaman tayo ken kuana nga kas kinunana ditoy. Adu at tao iti pinaimbag na kadagiti na dumuduma akita ti sakit. Ket anya pa inaramid na Apo Heso Kristo, pinaksyat na ti adu at demonyo. Ngem di na pinulubusan nga agsao dagiti demonyo taamuda isuna. So kalpasan na, iti agsapa kakabsat, dayjay iti inararamid ni Apo Heso Kristo. Awan iti sabali nga inararamid na, no diket agisur ti sasao, ken mangidawdawat kadagiti daan ti sakit nga umimbagda, ken pinaksyat na dagiti demonyo. Ket iti sumurunong aldaw wenno parbangon. Iti versikulo 30 ken 5. Nasipngot pay laong iti sumunong nga bigat, iti bumagon ni Jesus ket pimanaw iti balay. Nagturong iti diso nga awan matagtagitaw iti ruwar ti ili, ket nagkararag sadyay. Tatay ket kalkalpas ti dawn prayer tayo kakabsat. Ket adu dagiti nagpakararag. Adu dagiti nagsend kadagiti prayer request da. Iti daytoy nga aldaw. Ken adu matagyaman kani Apo Dios gapu ta imimbagda. Ket dayjay iti maysa kadagiti ministry iti Nax United Methodist Church. Tapno idawdawatan da kayo babon iti nagan ni Apo tayo nga Heso Kristo. Kas kunak nga rod, adda iti kapadasak iti daytoy nga tawen, iti napalabas nga bulan. Nga kas kinunak iti napalabas nga Domingo, adda maysa nga anak ni Apo Dios nga masideg nga isuna ket niluganan iti demonyo. Ket babaon iti dayta nga panangidawdawat ken panangikararag ken kuana, babaon iti nagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, ket napaksyat dayta nga dakes nga espiritu. Ket kalpasan nga napaksyat dayta nga dakes nga espiritu, daytoy nga anak ni Apo Dios nga babae, ket inaldaw tunggal aldaw ti Domingo ket agkapilyan. Dayta ti panagbalbalo iti biag na. Kitain nyo, naawan ti dakes nga espiritu, ti kinaimbag at dakenkwanan, ket itatan, tunggal aldaw ti Domingo ket addan ditoy. Nga insuko na iti biagnan kani Apo Dios, awanen iti mangituray iti biag na no di ket laong no di ni Apo tayo nga Heso Kristo. Ket daytoy tinaramid ni Apo Heso Kristo kakabsat mangidawdawat ken agkarkararag. Tapno kasta ket sumayaat iti biag tayo amin nga anak na. Ket daytoy ti panawon tapno umasideg tayo ken kuana. Ket kalpasan na nga agkarkararag ket dagitoy nga disipulo na. Ken dagiti Simon, ken dagiti kakadwa na ket birbiro ken da isuna. Ket nasarakan da isuna nga agkarkararag. Kakabsat iti daytoy nga aldaw. Daytoy nga paset ti nasantuan na surat ket napintas launay. Kada tayo nga agsagsagaba,
ken tayo nga daan ti sakit iti daytoy nga oras. Umasideg tayo kuma ken ni Apo Hesu Kristo. Agmaymaysa tayo nga dumawat, iti kaasi na, iti tulong na. Kas kunana dito'y pasit na santuan na surat, iti versikulo 39, ngarod, anya tinaramid na Apo Hesu Kristo, ngarod, sinursur na amin apaset ti Galilea, nangas kasaba kadagiti sinagoga da, ken nang mangpaksyat kadagiti demonyo. Iti ministry ti Ilocano kakabsat dagiti pastoral visitation ket sakupon na amin ti Metro Manila. Makadandano nakpay iti Bulacan nga agsao iti sao ni Apo Dios kadagiti natayan ken dumapay nga paset kakabsat. Linawas nga agad-adal tayo iti Biblia face to face ken online. Ken linawas nga adda iti kararag kakabsat. Dayta ti maysa nga ministeryo nga maipaay iti papastor iti Nax United Methodist Church wenno dagiti church workers ti Nax United Methodist Church. Inaldaw nga adda iti umagang kay ganda si Jesus ang kasama. Ket amok nga ma-inspire kayo amin kakabsat iti oras iti alas 7 iti bigat makangeg kayon iti mensahe iti Apo ken nagsasayaat asaniwang akanta apagdaydayo ken ni Apo Dios. Ken kastamet iti rabi, iti domingo, iti sabado, iti oras ti alas 6, ket addaan tayo iti naimbag adamag. Nga daytoy ket short devotion nga Ilocano, ken kalpasan na iti panangikararag kada kayo, tapno iti daytoy nga aldaw ket makabangon tayo anasayaat, ket agdaydayaw tayo kani Apo Dios. Wow! Linawas, wenno inaldaw, nga makangeg tayo iti sao ni Apo Dios. Ket sapay kuma nga dagita nga mangganyo a sao ni Apo Dios, isu iti mangpabaknang iti panakaamuyo kenkuana, nga umasideg kenkuana. Nga awan sa bali nga pangitalkan tayo iti biag tayo, no di ni Apo Jesus laeng. Ket iti daytoy nga aldaw kakabsat, agkararag tayo. Umasideg tayo kenkuana. Ket dumawat tayo iti kaasi nga umimbag kadi dagiti adan iti masakit. Agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios. Umasideg kami ken ka iti daytoy nga aldaw. Iasideg mi kadi o Apo dagitoy nga anak mo. Nga idawdawatan mi iti daytoy nga oras. Idawdawatan mi o Apo ni Bishop Daniel Arichea. Bendisyonam iti salon at na o Diyos ken ni Mami Ruth Arichea nga madamada nga makipagpaspaset iti aramid iti Ilocano worship service. Dawaten mi iti pamendisyon mo Apo kada Fair Andrew Morco nga adda ijay Saudi o Apo nga addan isuna iti COVID. Bendisyonam kad iti salon at na. Dawaten mi o Apo nga bendisyonam kadi ni Ate Beth Reyes, Ate Estrella Margalio, ni Mami Amor Sermonia, ni Nanay Trining Susa, ni Manong Dani Pagaduan, ni Nanay Precio Ancheta, ni Manong Jaime Ferrer, ni Kabsat nga Jaminaya Ferrer, ni Kabsat nga Raymond Neflas, ni Engineer Sosimo Andres, ken ni Engineer Florentino David, ken ni Manong Rolando Inis, ken kastamot kada Sir June, ken Ma'am Lucy, bendisyonam kadi iti salon atda, ken kastamot ni Kabsat nga Maricel Kidasol, idawdawatan mi isuna iti daytoy nga aldaw, ken kastamot iti panagsikog ni Altea Saklayan o Apo Torres. Bendisyonam kadi o Apo isuna ken tubing at dayti tiyan na. Ikamatalik mi iti salon at na ken ka o Diyos iti daytoy nga aldaw. Ken kastamot o Apo nga bendisyonam dagiti nga anak mo nga agre-review ni Kabsat nga Mary Ann Luterio ken ni Kabsat nga Kyle de la Cruz. Ken kada kami amamin nga ditoy kastamot ni Joshua
nga Nicolas nga sumampan iti barko o apo ket madama iti quarantine tata tapno kasta ket isuna ket makalugan iti barko. Bendisyon am kadi isuna ken ti pamilyana. Ken kada kami amin nga adda ditoy o apo. Bendisyon am kadi iti organistami ni Brother Jovic ken kastamot iti kadwami iti Lucano service ni Deaconess Sharon ni Ate Nerissa Samonte as liturgist me. Ken ni Brother Francis, Renwell, Ronnie, ken dagiti staff iti Knox United Methodist Church manipod kadagiti mangala kadagiti pressure dagiti kamkamon. Ken kada kami amin nga anak mo nga agserbi ken ka iti daytoy nga aldaw. Bendisyonan na kami kadi o apo ket itulok mo kadi nga sapay kuma ta malampasan mi dagitoy nga sagsagabayan mi iti daytoy nga agdama nga panawen. Bendisyonam iti nasyon mi nga Pilipinas. Bendisyonam kadi iti presidente mi ken dagiti amin nga babaen na. Nga sapay kadi o apo ta nasayaat daytoy nga vaccine nga umay ditoy Pilipinas. Pagbalinam kadi nga bendisyon daytoy nga vaccine o apo ket isu iti dalan wenno maaramat tapno kasta ket maawan iti COVID iti nasyon mi ket agsubli iti kinanormal iti panagdayaw ken panagtrabaho mi amin. Bendisyonam kadi dagiti na dumudumang opisina iti daytoy nga oras. Ket ama ikamatelek mi ken ka daytoy nga aldaw iti Santa Komunyon. Ket dagitoy ti dawat ken kararagmi babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Kabsat agsagana tayo nga rod iti daytoy nga aldaw babaon iti intayo nga panagkomunyon. Umay kayo Deaconess Sharon ken Ate Neri. Iti celebration tayo. Mangala kayong dito. Ti Apo adda kuma kada kayo. Samit ken ka. Itangad yu dagiti puspuso yu. Ti Apo. Ti Apo iti abiyag may nakipagyan kada kami nangagas ken nangisuro kadagiti tattao. Nakipangan kadagiti manang basol ken nagunod na ngagpay ken ka iti baro a tao babaen ti danum ken espiritu. Nakita mi iti dayag na no pay kasta nagpakumbabaga po iti panagtulnog iti pagayatang si ayat nga imawat ken patay iti krus. Babaen iti papatay na, winayawayaan na kami iti panakabali ni patay, babaen ti panagungar na, itden nakada kami ti biyag nga agnanayon. Idi rabi apan nangted na ti bagi nang agpaay kada tayo nang alat ti tinapay. Ket idi nakapagyamanen, pinisi na ti tinapay, ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Alaen nyo, kanenyo, dahil iti bagik ang mapisig po kada kayo. Idi kalpasan ti pananggabi, inalan na ti kopa, nagyaman manen ang maipaay kada tayo, inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Uminom kayo iti daytoy da kay amin. Daytoy a kopa isut ti baro at tulag at ti darak ang may bukbok ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado. Agpaay ti panakapakawan dagiti basbasol. No kanen tayo daytoy at tinapay ket inumen tayo daytoy a kopa, mapabaro ti kapadasan tayo ti kadda ni Kristo kada tayo, iti umay na iti maudi a panagbaligi. Datayo amin. Iti susango mi, ti lamisaan mo, Diyos, saan kami ngagtalek iti bukod mi a kinalinteg, no diket iti di mabubus nga ayat mo. Umay ka magsipod ta ammo mi at ilaing pamuspusan, tapno agbiag kami ken masarakan mi, mataginawi na panakapnek. Isu ti panagtalek mi ken ka. Sapay kuma, tati panaglak ami ti daytoy a sakramento, makatulong iti naimbag a panakaamumi ken ka. Mangipalagip kada kami ti panagbiag nga adaan ti naurnos sa panakaawat. Iti pudno a kinatao mi. Itinagan ti mangsalakan. Amen. Dawat ti kakabsat nga tumakder kayo. Amin. Ket sabay po tayo sa ating komunyon. Ano po?
Sidag kayo kakabsat. Ket babuan iti panangidawdawat ken panangikararag tayo. Bendisyonon na tayo ni Apo Diyos. Luktan nyo ti nakakwanti tinapay. Buksan po ninyo. Ihanda po ninyo ang tinapay. Kakabsat, kanen nyo ti tinapay, as simbolo ti bagi ni Kristo, amay paay kada kayo. Kainin po ninyong tinapay na simbolo ng katawan ng ating Panginoong Jesucristo. Ket inumin nyo ti kopa, as simbolo ti dara ni Kristo, may paay kada kayo. Inumin po ninyo ang saro, na simbolo ng katawan ng ating Panginoong Jesucristo. Agkararag tayo, o Diyos, ited mi ti panagyaman, tadda kakadakam, iti tiyempo ti komunyon. Na ikat ang yaman na panaglalasin, na irugi ti baro ang panakadwa. Itdem kadakam ti panakilangan-langan ken Kristo. Isu ngay may tapno agserbi kadagiti tattao. Itden ti grasya ken panakabalingag bay kadagiti amin na tiyempo. Itden ti ragsak, Bing anak mo ken ti panagtulnog iti pagayitam, itinagan ni Jesucristo. Amen. Amen. Katay ti panakaalay ti sagsagot, offering, nga maipaay iti ministeryo ti church tayo. Kat makita tayo ita, screen tayo iti account number, tapno kasakit maipatulod tayo apo, dagito yung offerings tayo, damot apo iti GCash, tapno kasakit maipatulod tayo matlaan. Kat agyaman kami, kat tata iti panawan, ti panakaala ti offering, kat dagito yung tithes.
ka o Diyos, iti kinimbag mo kada kami amin nga anak mo, ket saan na kami nga binaybayan o Apo, manipod pa'y idi, napalabas nga tawen, naging gana iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami, iti parabor ti biyag, salunat, ken trabaho o Apo, nga iso ti paggapuan, iti panagbiag mi, ket dawaten mi o Diyos, nga bendisyonam, dagiti ima, ang nangipaay ka dagitoy asagsagot, ang maipaay iti panagserbi mi ken ka, ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babawon iti naga ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat, ket madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo, ket iti dayto nga aldaw, ket agtultuloy iti intayo nga panagdayaw ken ni Apo Dios, ket no makita yo ket inaldaw nga makangeg kayo iti sasauna, babaen iti umagang kay ganda si Jesus ang kasama. Ken kastamat every Saturday adda iti naimbag adamag. Naimbag adamag amang ted namnama ken liwliwa kada tayo tunggal all daw iti Sabado iti oras iti alas 6. Ken kastamat iti Domingo ket adda iti dawn prayer at 5 a.m. First service iti Ilocano at 7 a.m. Iti divine worship service traditional service iti oras alas 9, ken kastamat ti malam at 3 p.m. iti contemporary worship service. Dagitoy iti serbisyo nga maipaay kada kayo kakabsat. Itunggal aldaw iti Domingo. Ken kastamat into na February 17, ket addaan tayo iti maaramid nga Ash Wednesday, celebrate iti Ash Wednesday, ket iti speaker ni Reverend Dr. Jericho Ong, iti oras, iti alas 9, iti bigat. Umay tayo, tapos celebrar tayo, iti Ash Wednesday. No? Adda ti tiyempo yo, ket maikan kayo iti daytoy nga panagcelebrar tayo, iti Ash Wednesday. So, kakabsat, kablawan na kayo manin, ngagkasangay, happy birthday, kada kayo amin ngagkasangay, iti daytoy nga lawas, ken uray pati napalabas nga lawas. Kangguranan na kada manong sa amin landingen sumursuruno into no umay nga Domingo iti February 14 ket celebrate tayo dayto nga aldaw nga sapay kumata dagiti dumakit makaumay kayon dito in Nax United Methodist Church kayso nga madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo iti dayto nga aldaw. Dawatek nga rod nga tumakder tayo kakabsat ket kantayan tayo iti mauding imno. Sa
kararag tayo. Agyaman kami ken ka, O Diyos, iti nasantuan nga presensyam, iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami ken ka, Apo, gapuna, ta saan nga agbalbaliw ti ayat mo kada kami. Nga kinunam, O Apo, iti Salmo, Kapitulo 5, ken 5, versikulo 1. Na masapol nga agyaman kami ken ka, gapot iti ayat mo ket awan pagpatinggan na. Kinunam mo, Diyos, agyaman kay ti Apo, ta isuket na imbag, agpaot, iti agnanayon, iti ayat na. Ket Apo Diyos, iti selebrasyon mi nga bulan, kas panang selebrar mi, iti ayat mo kada kami. Ket ipaay mi nga rut, O Diyos, ken ka, iti sangagasot nga porsyento, iti tiyempo mi, nagdingeg kadagiti sasaom, ken agadal kadagiti sasaom, kas inaramid ni Apo mi nga Hesukristo. Ket agyaman kami kadagiti anak mo, O Apo, nga nakadwa mi, iti daytoy nga oras, nga sikay iti nangidalan kadakwada, ket iti daytoy nga aldaw, ket makipagnada ken ka, O Apo. Ket O Diyos, iti daytoy nga lawas, agtultuloy kami nga makipagnaken ka. Bendisyonam dagiti saksa kami, O Apo Diyos. Tapno, nasayaat iti pagturungan na, iti daytoy nga lawas. Bendisyonam dagiti trabaho, dagiti kamkamang ni, O Apo. Ken uray pay dagiti negosyo da. Ken dagiti empleyado, kadagiti na dumudumang opisina, dagiti teachers, dagiti agtatrabaho, O Apo, kadagiti na dumudumang nga establishmento, ket idawdawatan ken ikarkaragan mi suda. Ken uray pay dagiti anak mong aglaylayag, gapot iti trabaho daket siman. Ken uray pay dagiti kakabsat mi nga daday di balasiw taaw. Bendisyonam kadi dagiti trabaho daw, Apo. Ken kastamot, O Diyos, nga dawdawatan mi dagiti health workers, madamada nga agtatrabaho uray pay iti daytoy nga oras. Tapno kasta, O Apo, maikanda iti namnama dagiti addaan iti sakit. Ket bendisyonam dagiti doctors, nurses, ken daduma pay nga agtatrabaho ti uneg dagiti na dumaduma nga hospital. Agyaman kami ta isuda ket instrumentam, O Dios, tapno mimbag dagiti masakit. Ken kastamat, O Ama, nga dawaten mi kadi. Itagtultuloy nga panangaywan mo kada kami kabayatan, itiin kami panangi waragawag iti sasaom. Kadagiti amin nga anak mo, iti daytoy nga tiyempo. Wenno Ama, iti daytoy nga lawas, iti ayat, iti namdama, ken ti talna, isu kadit isagot mo kada kami ang mahamin, O Apo. Ket dagito iti dawat ken kararag mi, babaon iti naga ni Apo ming Hesukristo. Amen. Ti Ama ken Anak man, ken Espiritu liwliwan, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Ket ita, awaten tayo ti pamendisyon ti Diyos Ama, babon ti anak na isu ni Apo Hesukristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken isu ti biag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kuma ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Imbaga bigat ket madaydayaw itinagan ni Apo to yung Hesukristo.